Bhí taispeántas Eolaí Óg agus teicneolaíochta Stripe 2026 ar siúl an teachtain seo, agus ceistena móra eolaíochta á bhisriú ag daltaí meánscoile. So díríonn an tionscnamh seo ar na dúchláin agus an tuiscint atá láthair Belgailman, anas gur féidirlinn an ranfortaíocht á Nordú. Bhí mé mar cóseolaí ar an ís fécardic is féiséideach, agus chunig mé na daoine bhí ag aireas agus tastig gúm an 5 sin a réisiú. Tá garas déanta gom le haig duine le asma, agus cumáidan tréasúil ar an air. Seo an garas agus má chuann tú é ar siúil, bhíon éibar ar sin, agus sin an méid trúlú atá san air timppla. Bhí na mátarú an jazz na air, tháinig cúpla ceannach an nálaing agus an péir faoi láir tá ceanna le fós le teacht. Agus bhí siad an jazz, bhí antamach go sé dogra agus just taine se am go mór. Má bhhaú do daoine agus Janet just táid an scá, ní raithítar ráis gan taitnamh a bhain seasta táid an seo, gus chuir mé inseir mé do gatainine Janet, bun trílas.